So, jetzt haben wir die Sauerlinie bei Echternach. Eine Verteidigung vorbereiten und die Stellung halten. Du, warte mal. Eine schwere Pak. Allerdings unbesetzt, das trifft sich gut. Haben wir Infanterie. Da haben wir die Artillerie. Sollte man auch nicht. Der hüpft gleich mit rein. Da gehen wir da her, oder wie? Oh Gott. Komm, in den Raum rein. Orders? Freunde, an die Kanonen. Yes? I can do that. I'll handle it. Awaiting your command. Seid ihr drin? Saddled up. Yes, sir. Saddled up. Panzerwerfer vernichten. Ready for war. Waiting for orders. Da haben die Verstärkung, ha? Orders? Die Brücke sprengen. Aha. Irgendwie schaut das ein bisschen schlecht aus. Yes, Commander. So, den haben wir versenkt. Fertig. Die Lage wird immer besser. Der Tiger 2 ist nur da. Hinter Panzerwerfer. Ich kenn keine Sau. Ja gut. Oder Tiger 2. Den versenk ich auch noch. Kommt noch ein Panther. Ready. Kumpel, da bleiben, gell? Das Pantherlein. Almost out of ammo. Sieh da drum, ha? Truppenkuscheln. War der Panther. Ready for action. Launcher reporting right away. Ja, nur ein. Ready for action. Battery. Arms ready. Ready for war. Awaiting your command. Here. I can do that. Ammo. Artillery here. Artillery. Du bist schon aus. Drei Wolken. Waiting for orders. So, da war Panzer, das trifft sich ganz gut. Ready for action. Ja, mit Vierer da. Righto. So, dann haben wir jetzt 200 Beschuss, ha? Llabem lok. Ready for action. Ready to advance. Saddle up. On it. We're on it. Ready for action. Bab, die Kanonen. Schick se mit umme. Affirmative. What are the orders? What are the orders? Where do you want us? Yes, Commander. Hamma eine Reparatur? Hamma, gell? Driver reporting. Wo ist im Angebot? Ready for battle. Alter, die hamma gesagt, auf der 1. Der Panzerwerfer. Wer ist denn das? Typ 42. Der Depp da drüben, oder wie? Here. Blenden Sie mich um. Roger. Launcher reporting. Let's get it. Panzerwerfer. Irgendwo da rum, ha? Yes? Wo schau, seh ich den? Okay. Ready. Panzerwerfer, da ist er. Junge, richtig Sau. Hör mir auf. Roger that. Ja, ich bin ja. Hau ab, oder wie? Here. Right away. Reporting. Artillery here. Go, go, go. Artillery position. Pass auf, Sie sind beschäftigt, oder? Dort die Lage sicher. Yes? Springen wir durch, ne? Was hamma gehabt? Die Stellung halten, erfüllt. Ein Panzerschreck, warte mal. Launcher reporting. Der erschreckt die Panzer. Hamma gleich. Sir, yes, sir. Ready for action. Go, go, go. Pass auf, die Maschine mal durchführen. Da kommt man gar nicht rum. Da ist wieder das Luder. Einer von der lästigen Sorte. So, mittendrin haut er wieder ab, gell? Dieser Depp. Orders? Affirmative. Artillery here. On my way for action. Oh, Fründe, geh man. Armor here. Da war hier uvven noch was. Roger that. Ready for action. Yes? Sir. Ready for battle. We're on it. Roger. Truck here. Where do you want them? Yes, sir. Ready for war. Affirmative. Yes, Commander. Ein Wolverine, schick mal du mit. Roger that. Die bringen dort noch hin. Orders? Yes, sir. Ready for action. Arms ready. Ja, die Tigerlein, ha? Warten die auf mich? Jawohl. Yes. Right away. Launcher reporting. Affirmative. Truck ready. Roger that. Ready for war. Yes, sir. Komm, gibt's auch was. Aber diesen Panzerwerfer hab ich noch nicht erwischt. Der wollt immer da hinten gehen, lad nach und dann kommt er wieder. Yes, Commander. Yes. Roger that. Der ist luder. Roger. Wo ist er? I'm on it. Battery. Ich hab doch die 6, tschüss. Yes, sir. Dort im Winkel. Affirmative. Da ist er. Ready for action. Battery. On our way. Launcher reporting. Yes, sir. Ja, der Jagdtiger, hängt ja. Battery. Battery. Warte mal, da ist er. Der Lümmel. Jawohl. Aber die haben noch einen. What are the orders? Ich weiß noch nicht. Gut, festhalten. Jetzt für mich. Jetzt kriegt er noch auf den Latz. Panzer 4. We're in the mix. Oh, wart emal. Da kummt der Tiger 2 daher. Rück, du. Der frisst mich. Der steht genau da drum, schön. Here. Den will ich nicht. Das ist nicht. Roger. Ready for war. We're in the mix. Panzermarsch, ich hol mich da. Den treiben wir in sitzen. We're on it. For victory! Jawohl. Mow them down. Moment, da ist er. Absolutely. Yes, sir. Der Panzer 2 wird laufen. Der Tiger 2 wird laufen. Oh Freunde, geht da hinten los. Won't fail. What are the orders? Der wird schon erledigt. Victory! Tanking days are over. Waiting for orders. Anyone? Orders confirmed. Warum wir abwehren? Warte schon. Da hinten mehr. Weil ich hol den Laune. Ready for battle. Ja, der Depp, soll wieder hinten fahren. Armor here. Roger that. Typisch Amis, gell? Immer schwer vom Begriff. Meistens nicht. So, der Tiger 2 hängt ein bissel fest, ha? Oh, schau mal das an. Die Pantherwelle. Teil 2. Ready for war. Ja, schieß munter. Absolutely. Jawohl. Eiskalt getroffen.